kirdkî ra roja baş ma bi xêr temaşevanê erciyayey. Êro 11ê aşma Temûzî, rojo dişeme. Ma bi newanê xo kirdkî rojê vernîya şima de yê. Beriya ku ma dest bi verhîrê newanê xo bikerim, çend serneweyê ma. Hemserokê Konseya Rayîrbere ya KCK Cemîl Bayik. 14ê Temûze rihê vervecîyayîşê îqtîdar, koletî û îxanetî yo. Komîteya Rayîrbere ya PKKyî. 14ê Temûze roja rûmetê netewî ya şaranê Kurdistanî. Gerîlaya Azadîye bi rihê 14ê Temûze tarîx nusenê. HPG, di şerê verva îşxalkerîye de heşt îşxalkerî ameyî cezakerdene. Başûrê Kurdistanî de qirkerdişo çandî. Hunermendî, PDK û hêzê hemkarî bi bêvengîya xo ya verva îşxalkerîye şirîkê qirkerdişê çandî yê. Neweyê ma dest pê kenê. Hemserokê Konseya Rayîrberîya KCK Cemîl Bayikî bi wesîle serragerê xoverderîya 14ê Temûzî ajansa ANF'î rê qisey kerdî. Cemîl Bayikî vat, 14ê Temûzî rihê serkewtinê, rihê vervecîyayîşî, îqtîdar, koletî û îxanetî yo. Hemserokê Konseya Rayîrbere ya KCK Cemîl Bayikî di sere de di şexsê şehîdanê xoverderîya 14ê Temûzî de heme şehîdê azadîye bi vîr ardî û wina dewam kerd. NATO seba hedefanê xo yê Rojhelatê Mîyanînî waştê îslamê sîyasî herême de bido bicakerdene. Meqsed dormekerdişê Sovyete û xorîkerdişê hegemonyaya xo ya herême bi. Seba naye gere Tirkîya zî bi goreyê ney stratejîyî biameyne dîzaynkerdene. Ney esasî ser o bi evrenî darbeya 12ê Îlone da kerdiş. Cuntaya 12ê Îlone verva Têgeyrayîşê Azadîye ya Kurde, hêzanê sosyalîst, çepgir û aştîwazan hukmatêk awan kerd. Bi hezaran sosyalîst, şoreşger û demokratîk defîyayî zîndanan. Seba teslîmgirewtiş û bêîradekerdişî heme awayanê hovan ê îşkenceyî ra derbaz kerdî. Civat ame tepesnayene û di heme zîndanan de xoverderî amî şikitene. Verva wehşetê 12ê Îlone tenê zîndanê Amede de kadroyanê PKKyî xover da û bi tu awayî sera çewt nêkerd. Bi ardişê Esat Oktay Yildiranî meqsed zîndanê Amede PKK û şarê kurdî rê kerdişê goristanî bi. Heke di naye de bi ser bikewtayene se do gureyo ke NATO da bi înan ra serkewte bivecîyayene. Zîndanê Amede de ferasetê ya do dewlete yan zî PKK bi ser bikewo esas ame bi girotene û di na çarçove de polîtîkayî ameyne rayîrberdene. Ney esasî ser o heme awayê îşkence, şerê psîkolojîkî û teslîmgirotişê îradeyî cerebnayî. Cemîl Bayikî vat, xoverderîya zîndanê Amede di ney şertan de amîya vervistene. Darba yewîne bi xoverderîya 14ê Temûze ro faşîzmê 12ê Îlone ame dayîş. Verva vatişê Esat Oktayî yê şima do hêza dewleta tirke bivînê, ney rayhevalanê ma hêza PKKyî û şarê kurdî nîşanê înan da. Maberê PKKyî û dewleta tirke de şerêke ame dayîş û PKK di ney şerî de bi ser kewt. Na xoverderîye tenê ro partî, milîtananê partîye û şarê kurdî nê, ro heme şaranê Tirkîya, şaranê herême û stratejîyê NATO zî tesîrêko pîl kerd. O riho xoverdêr ke di şertanê zîndanî de ame nîşandayene, ewro Zap, Avaşîn û Metîna de yeno domnayene. Hemserokê Konseya Rayîrbere ya KCK Cemîl Bayikî vatişê xo wina bi peynî kerdî. Xoverderîya zîndanê Amede hetkarîya da Rayver Apoyî zî. Rayver Apoyî bi na hetkarîye persgirayî çareser kerdî û verê têgeyrayîşî ro welatî açarna. Xoverderîya zîndanê Amede û ya Rojhelatê Mîyanînî yewbînî temam kerd. Gerîlayî verê xo da Botan. Hemleya 15ê Tebaxe ney esasî ser o amî avervistene. Rayver Apoyî zî na raştîye bi vatişê, heta ke ma hemleya 15ê Tebaxe pêk ardê, tekoşîna zîndanê Amede dewam kerdê. Na tekoşîne ke PKK û şar temsîl kerdê, seba xebatanê ma ê Rojhelatê Mîyanînî bî binkeya îmkan û hedreyîyanê bicaardişê xeyalanê înan ardêne ziwan. Dişmeno ke waşt zîndanê Amede PKKyî û şarê kurdî rê bikero goristan, bi xoverderîya Mazlûm, Kemal, Xeyrî, Akîf, Alî Çîçek û Ferhatan ke xêncî îdeolojî û canê înan tu çîyêke înan çinê bi, ame têkberdene. Komîteya Rayîrberîya PKKyî bi wesîle serragêra 40ine ya xoverderîya 14ê Temûzî eşkereyêkî bi raya pêrû reyde barî kerd. Komîteya Rayîrberîya PKK eşkereyê xo de vat, senî kî verva faşîzmî yê 12ê Îlonî rihê 14ê Temûzî bi ser kewte, do xoverderîya êrûyîne ya verva faşîzmî AKP MHP de zî bi ser bikewo. Eşkeraya Komîteya Rayîrberîya PKKyî wina ya. Têgêrayîşê Azadîyê Kurdistanî û şarê Kurdî bi xoverderîya 4 Temmuzî sereberz ê. 4 Temmuza 1982 de zîndanê Amedî de bi verkêşîya Mehmet Hayrî Durmuşî çalakîya Rojeyê Mergî dest pêkerd. Kemal Pîr, Akîf Yilmaz, Alî Çîçek û xeylê xoverdêran zîndanê Amedî de dest bi Rojeyê Mergî kerd. Komîteya Rayîrberîya PKK şehîdê 4 Temmuzî Mehmet Hayrî Durmuş, Kemal Pîr, Akîf Yilmaz û Alî Çîçek bi minet û bi hurmet yad kerdî. Komîteya Rayîrberîya PKK dewamê eşkeraya xo de bala ante rolê 4 Temmuzî ser û wina dewam kerd. 40 serrî yo şarê Kurdî bi xoverderîya 4 Temmuzî ser a tekoşîn danê. Heme destkewteyê tekoşîna azadîya şarê Kurdî de xoverderîya 4 Temmuzî rolêko esasî kay kerd. Newroza serra 1982 de Mazlûm Doganî û 17 Gulanê de zî çaran zîndanê Amedî de hîmê xoverderîye rona. 4 Temmuzî verva pergala faşîst ya dewleta tirke roja serkewtişê ya şoreşkeranê Kurdistanî ya. Kadroyanê partîya PKKyî zîndanê Amedî de bi xoverderîya 4 Temmuzî hîmê tekoşîna gerîlayanê azadîya Kurdistanî eşt. Xoverderîya 4 Temmuzî destpêka tarîxê tekoşîna azadîya koyan û deştanê Kurdistan de rolêko sereke kay kerd. Komîteya Rayîrberîya PKKyî eşkeraya xo de bala ante xoverderîya êrûyî ya Hereketê Azadîya Kurdistanî ser û wina dewam kerd. Hereket û şarê ma xeta xoverderîya rihê 4 Temmuzî esas gênê. Hîrê aşmî ra zêdêr yo herêmanê Zap, Avaşîn û Metîna de gerîlayê azadîyê Kurdistanî tarîxê xoverderî nusenê. Verva xeta îşxalkerî û xayînan gerîlayê azadîyê Kurdistanî bi rihê xeta 4 Temmuzî şer kenê. Ma zê Hereketê Azadîyê Kurdistanî partîya PKKyî dorêka bîne roja rûmetê ya neteweyî ya 4 Temmuzî bi hurmet bi vîr arenê. Ma veng ro heme cênîyan, ciwanan û şarê xo kenê û ma vanê, wa her kes bi rihê 4 Temmuzî ala tekoşîna azadîye berz bikero. Herêmanê Zap, Metîna û Avaşîn de maberê gerîlayanê azadîyê Kurdistanî û artêşa tirke ya îşxalkere de şerêko xidar qewimîyeno. Navenda Resnayîşê Çapemenîye HPG derheqê xoverderî û êrişan de eşkerayîyêk da. HPGyî vat, artêşa dewleta tirke ya îşxalkere verva gerîlayanê azadîye bombeyê fosforî şixulnayî. Navenda Resnayîş û Çapemenîye HPG derheqê êrişkarîya artêşa tirke ya îşxalkere û xoverderîya gerîlayanê azadîye Kurdistanî de eşkerayîyêk raya pêroyî reyde barî kerd. Eşkerayîya HPG wina ya. Artêşa dewleta tirke verva xoverderîya gerîlayanê azadîye de bêçare ya. Artêşa îşxalkere wazena vînîkerdişê xo bi şixulnayîşê çekanê kîmyasalî û bombayanê fosforî bilimno. Artêşa tirke 10 Temmuz de herêma Şikefta Birîndare de bombeyê fosforî şixulnayî. HPG derheqê xoverderî û çalakîyanê gerîlayanê azadîye de zî nê zanayîşî eşkera kerdî. Bi wesîleya serragêraya xoverderîya 4 Temmuzî ya çalakîya Rojeyê Mergî ya ey zîndanê Amedî de gerîlayan bi fedayî çalakî ro darvistî. Di ney çalakîyan de gerîlayanê azadîyê Kurdistanî heşt îşxalkerî ceza kerdî. Navenda Resnayîş û Çapemenîye HPG eşkerayê xo de ney detayî barî kerdî. 10 Temmuz de gerîlayanê azadî herêma Şikefta Birîndar de bi suîkastî îşxalkerêk ceza kerd. Gerîlayan herêma Xakurkê de di çerçeweyê hemleya şoreşgerî ya Bazên Zagrosan de di îşxalkerî ceza kerdî. 10 Temmuz de gerîlayanê azadî Girê Şehîd Şahanî de bi çekanê giranan ro îşxalkeran da. Peynîya çalakîya gerîlayan de îşxalkerêk ame cezakerdişî. Di çerçeweyê hemleya şoreşgerî ya Cenga Xabûrî û Şehîd Savaş Maraşî de zî gerîlayanê azadîye ro îşxalkeranê Kanî Masî da. Peynîya çalakîya gerîlayan de îşxalkerêk ame cezakerdişî. 10 Temmuz de gerîlayanê azadî herêma xoverderîye Girê Cûdî de îşxalkerêk ceza kerd. 11 Temmuz de gerîlayanê azadîye Girê Amedîye de çalakîyêk organîze kerd. Peynîya çalakîya gerîlayanê azadîye Kurdistan de îşxalkerêk bi suîkast de ame kiştiş. 11 Temmuz de gerîlayanê azadîye herêma xoverderîya Girê Efemî de îşxalkerêk ceza kerd. Temaşevanê erjayê, dewleta tirke ya îşxalkere tenê di warê eskerî de nê, di warê çandî de zî wazena Başûrê Kurdistan îşxal bikero. Hunermend û nuştoxê verva ney qirkerdişê çandî hêrsînê û vanê, partîya PDK û hêzê ke verva na rewşe bêveng ê, şirîgê qirkerdişê çandîye yê. Hunermend Casim Sazî êrîşê îşxalî ê dewleta tirke û hemkarîya PDK şermezar kerdî û ney vatî: Çand û huner seba nasnameyê civatî û netewî bi qasê mijarê aborî, sîyasîyan muhîm ê. Vaşûrê Kurdistanî de verva çand û hunerê kurdî şerrêke ameyo destpêkerdene û polîtîkayê xusûsî û plankerdeyî yenê rayîrberdene. Na rewşêka talûkîye ya û qirkerdişêko çandî yo verva şarê kurdî yo. PDK û hêzê sîyasî ey Vakurî ke verva na plane bêveng ê, hemkarê nê qirkerdişê çandî yê. Herême de avervistişê çandê tirkî bi destê hêzê hukmat û desthilatdaranê herême yeno pêkardene. Xeylê televîzyonanê Vaşûrî de çandê kurdî yeno sîyakerdene û bi rêze fîlmanê tirkî ke xizmetê şerrê taybetî yê verva şarê kurdî yê, mêjîya ciwanan yena îşxalkerdene. Ya tewir kambaxe zî beşêko pîl yê fînansê ney qirkerdişê çandê kurdî hetê hukmatê Vaşûrî ra yeno dayene. Xora bi ardişê artêşa tirke ya Vaşûrî îxanetêko pîl ro şar û axa ma kerd. Nika zî bi heman hemkarîye çandê ma yo yeno çinêkerdene. Roşinvîr û hunermendê Vaşûrî zî verva ney talûkeyê pîlî bêveng ê. Ez di sere de roşinvîr û hunermendan veng ro heme şarê Vaşûrî kena ke verva ney talûkeyê pîlî wayîr helweste bê, vengê xo berz bikerê û ro çandê xo wayîr bivecîyê. Hunermend Ferîdûn. Hunerê îşxalkeran bîyo sebebê apeymendişê hunerê kurdî. Sebebanê naye ra yew zî wayîr nêvecayîş û paştî nêdayîşê hunermendan o. Gere Wezareta Roşinvîrî paştîye bido hunermendan ke hunerê kurdî aver bikewo. Tenê ma bi ney awayî şkenê vernîye ro rêze fîlmanê tirkî û bîyanîyan bigerê ke seba îşxalkerdişê mêjîya şar û ciwananê ma yenê bikarardene. Rewşa ke ma tede yê zaf xirab a û gere hunermendê kurdî bi helwestêka yewvenge seba pawitişê hunerê kurdî bikewê mîyanê têgêrayîşî. Sazî û rayvistên demokratîkî di heme platforman de waşteka bi peynîkerdişê tecrîdî anê ziwan ser. Med Tuad-Fed zî seba ku bala bianco tecrîdî ser şî dewa Rayver Apoyî Amara. Îtya ra peyama berzkerdişê verva tecrîdî amey dayîşî. Rayîrberê Med Tuad-Fede bi wesîleya Roşanê Qurbanî şî dewa Rayver Apoyî Amara. Îtya derheqê polîtîkayanê Îmralî û pergala tecrîd de eşkera amî dayene. Hemserokê Med Tuad-Fede Zekî Baranî nameyê kome ser o qisey kerd û Roşanê Rayver Apoyî firaz kerd. Zekî Baranî vat, meqsedê ney tecrîdî qutkerdişê têkilîya mabênê Birêz Ocalanî û şarê kurdî yo. La se kenê wa bikerê, do naye de bi ser nêkewê û do şaro kurd tim bi rayverê xo reyde giradaya bo. Heme persgirayê Tirkîya di binkeya xo de bi sebebê na pergala tecrîdî yê. Zekî Baranî vat, persgiraya kurde persgiraya tewr binkeyîne ya Tirkîya û Rojhelatê Mîyanîn ya. Di çareserkerdişê na persgira de muxatabo sereke Birêz Ocalan o. Û tenê Birêz Ocalan şikeno bi raya aştî û demokrasî na persgira çareser bikero. Bi no sebeb zî gere Birêz Ocalan bi awayêko fîzîkî azad bo. Zekî Baranî vatişê xo wina pinî kerdî: Madem tecrîd di her cayî de yeno rayîrberdene, gere tekoşîna verva tecrîdî zî her cayî de bêro berzkerdiş. Parlamenterê HDP yê Riha Omer Ocalanî zî kêawanîya xo heyete rê arde ziwan û vat, 23 serrî yo Rayverê Şarê Kurdî di bin tecrîdî de yo û 2015 ra na heta zî no tecrîd ameyo girankerdene. Seba ameyî, ewleyî, aştî û aramîya ney welatî gere tecrîd bêro peynîkerdene. Gere dewleta tirke zî êdî na raştîye fehm bikero û bi Birêz Ocalanî reyde bikewo mîyanê têkilîyan. Birayê Rayver Abdullah Ocalanî, Mehmet Ocalanî zî ney vatî: 5 serrî yo tecrîdo giran yeno domnayene û serre û nême yo tu agahîyêke ma Rayverê Şarê Kurdî ra çin ya. Heta ke no tecrîd dewam bikero, nê Tirkîya û nê zî Rojhelato Mîyanên de çareserêke pêk nîna. Seba çareserîya persgirayan hewceyî bi Rayver Apoyî esta. Nobeta Rayver Ocalan rê Azadî ke hetê Înîsiyatîfê Ocalan rê Azadî ke kewta sira 11in de, hefteyê 526in de hetê Navenda Civata Demokratîke ê Lurzen ra amey dewrgirewtişî. Nobeta Rayverê Şarê Kurdî Abdullah Ocalan rê Azadî di hefteyê 526in de dewam kena. Çalakîya nobete ke hetê Înîsiyatîfê Ocalan rê Azadî 25ê Hezîrana 2012in de ameybî destpêkerdişî di serra 11in de ya. Nobete ney hefteyî hetê Koma Nobenda Civatê Demokratîkî yê Kurdistanicanê Lurzen ra amey dewrgirewtişî. Di kome de Abdurrahîm Îlbaş, Molla Şahîn û Vecdî Îlhan ca gênê. Nameyê kome ser o Abdurrahîm Îlbaşî qisey kerd û vat: Zê şarê kurdî 11 serrî yo ma verê sazîyanê Ewropa de çalakî de yê. La dewletê Ewropa verva waşteka şarê kurdî û hovîtîya ro ser serokê ey kerr kor û lal ê. Û bi na bêvengîya xo şirîgê sûcanê verva merdimayîye ey dewleta tirke yê. Şaro kurd heta ku bireso meqsedê xo, teşhîrkerdişê na şirîkatîya sûcanê verva merdimayîye ey dewletanê Ewropa do bidomno. Abdurrahîm Îlbaşî veng ro şarê kurdî û şaranê Ewropa zî kerd û vat, Gere rojdema ma ya esasî û domdarê tim Rayver Apo bo. Çimkî azadîya Rayver Apoyî azadîya Kurdistan û şaranê Kurdistanî ya. Dewleta tirke wazena şarê elewî û îtîqatê elewîtî asîmle bikero. AKP maberê 9 û 23 Tebaxê de 400 ciwananê elewîyan bena kampa ciwananê Hacî Bektaşî. Ciwanê Komeleya Pîr Sultan Abdalî meqsedê kampe ser o qisey kenê. Dewleta tirke se serrî yo ke polîtîkaya asîmîlasyon verva elewîyan domnena. Nika kî 300 pîranê elewîyan bena Kerbela. Bi organîzasyonê Wezîrê Spor û Ciwan û Wezaretê Zereyî ra maberê 19 û 23 Tebaxe de kî 400 ciwanê elewîyan bena kampê ciwanê Hacî Bektaşî. Bernameyê kampî de wendişê Îstîklal Marşîye ra hata muhîmîya estbîyîşê dewlete ca do ci. Verva na polîtîkayan de ciwanê elewî nêrazîbîyîşê xo çand rojo ke anê ziwan. Ewro kî vervatoxê Meclîsa Ciwananê Komeleya Pîr Sultan Abdalî Arîf Can Koçerî na mijare ser o qesey kerd û ney vatî, Dewlete wazena ke îtîqatê elewîyan bibedelno. No semed ra kî raya Hacî Bektaş Velî vurna. Na rayîre zê mezhebê sunîyan ramojnena. Fîlmê Hacî Bektaşî kî na polîtîkayan ser o amo awankerdene. Reyna qeseykerdoxê bernameyî kî naye ke kotê binê destê dewleta tirke î yê. Reyna ramojnayîşê sema nuşno. Sema ma de rayîra îtîqatî ya, zê nîmaze ya. Pero bîn de kî perwerdarîya ol dibistan de farz a. Keyê cemî kî fermî nîno naskerdene. Ma ke xundê çi ard têhete bi rehetî vînenîme ke na rayîra ra wazenê ke bawerîya ma zê mezhebê sunîyan bide ramojnayene. Koçerî qeseykerdişê xo wina peynî kerd. Şubeyanê ma rê kî silayîye amê. Ma bi zelal û hêrs na silayîye peyser açarnê. Ma na proje û heme polîtîkayanê asîmîlasyon qebul nêkenîme. Cayê ma sifrê Xizir Pasayî de çinî yo. Ma jê Pîr Sultan Abdalî têkoşîna xo domnenîme. Ciwanê ma bizanê ke dewlete wazena ke ma asîmîle bikero. Gere tu kes kamp meşêro. Vakurê Kurdistan de asta herî berz de verva çapemenîya azad ya kurde êrişî estê. Amede de dormekerdişê sazîyanê çapemenîya azad ay kurde badê 32 rocan bi peynî bî. Polîsan dewleta tirke dest ser gelêk materyalanê çapemenîya azade da. Roja 8ê Hezîranê Amede de bi fermanê Serdozgerê Komara Dewleta Tirke polîsan eşt sazîyanê çapemenîya kurde ya azad ser. Di sereştişê Ajansa Jinnews, şîrketê produksîyona Pel, Pîya û Arî de 22 rojnamegerî amey binçimkerdişî. A roja na heta şîrketê produksîyonê Pîya û Arî di binê dormekerdişî de yê. Sernayîşê polîsanê dewleta tirke 32 roj dewam kerde û eyro zî bi peynî bi. Badê sernayîşê polîsan serdozgerê dewleta tirke qerarê desteserkerdişê gelêk materyalan da. Labelê kes nêzano lîsteya desteserkerdişî de çinay estê. Reyna badê bi peynîkerdişê sernayîşî xebatkaranê produksîyonan ya sazî de sernayîşê xo pêk ardî. Di peynîya sernayîşî de ame tespîtkerdişî ke polîsanê dewleta tirke kamera, kompîtor, hard disk, mîkserên stûdyoyî desteser kerdê. Hewceyê bi vîrvistişî yo ke 22 rojnamegerê ke ameybî binçimkerdişî, înan ra şeş ci ra amey veradayîşî. Mehkeme dewleta tirke ya Amede qerarê tepiştişê 16 rojnamegeran da. Seba veradayîşê rojnamegeran pawitoxan sere ro mehkeme dewleta tirke da. Mehkeme dewleta tirke 5ê Temûzî de qerarê xo eşkera kerd û waşteka veradayîşê rojnamegeran red kerd. Merkeza PENa Kurde kongreya xo ya yandesin ro dar viste û rayîrberîya xo newe kerd. Anîsa Cahverî Mehr û Omer Fîdan bî hemserokê neweyî ey navenda PENa Kurde. Navenda PENa Kurde 9ê Temûze kongreya xo ya yewndesine bajarê Oldenburgê yê Almanya de ro dar viste. 70 zêderî endamî tewrê kongreye bî. Kongreye bi sloganê "Ziwanê ma estbîyîşê ma yo" amî ro dar vistene. Derheqê xebatanê Navenda PENa Kurde û tekoşîna roşinvîrîya kurdî ameyî nîqaşkerdene. Serokê PENa Mîyanneteweyî Burhan Sönmez ke di heman wextî de endamê PENa Kurde yo, kongreye rê peyame şirawite. Reyna verpersîyar û rayedaranê xeylê sazî û enstîtuyanê kurdan ê çar perçeyanê cîhanî, navendanê PENî yê cîyayan û xeylê kesayetan peyamê serkewtişî şirawitî kongre. Badê nîqaşan Komîteya Rayîrbere ya Pêroyî ke new endamê esîl û şeş endamê cagiran ra pêk ameyê bi vengê 67 endaman amey veşnayene. Serokê Rûmetî yê Navenda PENa Kurde Doktor Bêrîvan Doskî û Doktor Zerdeşt Haco bi xebatanê xo yê seba PENa Kurde amey xelatkerdene. Omer Fîdan û Anîsa Cahferî Mehre zê hemserokanê neweyan, Dilşad Xoşnav zê sekreterê pêroyî, Salihê Kevirbirî û Dîmen Sohrabî zî zê verpersîyarê malîyeye amey weçînayîş. Keyeyê Şenyaşaran verê Edlîya Riha de nobeta xo ya edaletî domnenê. Roşan serd û germ de zî nobeta edaletî dewam kena. Parlamenterê HDP û rayvistî qezayan û bajarê Riha seba roşanê nobeta keyeyê Şenyaşaran zîyaret kerd. Keyeyê Şenyaşaran vera Edlîya Riha de nobeta edaleta xo domnenê. 14 Hezîranê 2018 de keyeyê Şenyaşaran ra Hacî Esvet Şenyaşar û lacê ey Celal û Adil Şenyaşaran nêweşxane de hetê parlamenterê AKP û çeteyê ey ra ameyî qetilkerdene. Verva na hovîtî û bêedaletî de keyeyê Şenyaşaran 9 Adare 2021 de dest bi nobeta edalete kerd, hata roca ewroyêne bi qerardarî domnenê. Ewro nobete roca 409ine de ya. Dadîya Emîne Şenyaşaran û laca aye Ferît Şenyaşaran ewro dora ke bîne ameyî vera Edlîya Riha de dest bi nobeta xo kerd. Parlamenteranê HDP ra Ayşe Sürücü û Nîmetullah Erdoğmuş, rayvistînê navend û qezayanê Riha ya HDP, endamê Hewldana 78ine ya Riha, seba roşanî nobeta keyeyê Şenyaşaran zîyaret kerde. Ayşe Sürücüye çalakîye de qesey kerd û ney vatî: Emîne Şenyaşarane îta 45 dereceyî binê germî de nobeta xo domnena. Ma her tim paştîya dadîya Emîne Şenyaşaran derîme. Heke seba keyeyê Şenyaşaran edalet ca bîyoro sa, ez hêvî kena ke welatî de kî edalete ca yena. Pero bîn de kî Platformê Ked û Demokrasî ya Sîvereke keyeyê Şenyaşaran zîyaret kerdî. Nameyê platformî ser o Serdar Tumî qesey kerd û vat: Ma her tim keyeyê Şenyaşaran û heme naye ke edaleta nobete domnenê paştîya înan derîme. Hemserokê OHD Îbrahîm Halîl Öykeyî kî ney vatî: Dewlete game ke raver edalete ca bîyaro. Êdî bes o. Bizler de aileyi hem bayram ziyaretine hem de destek ziyaretine. Akademîya Ma Muzîkî bi wesîla serragêreya awanbîyayîşê Zarok Ma konserêk ro dar vist. Di konser de deyrê bi kurmancî, kirmanckî, soranî û hewramayî ameyî vatişî. Akademîya Ma Muzîke bi wesîleya serragêraya awanbîyayîşê Zarok Ma konserêke ro dar vist. Konser Amede de sehneyê Zarok Ma de ame rodarvistene. Yekemîn salvegera Zarok Ma yê hatiye lidarxistin bi hevkariya Koma Mayê, yanî Ma Muzîkê û bi hevkariya Orkestraya Mala Muzîkê ya Silêmaniyê. Şêrko Kanîwarî derheqê firazkerdişî de qisey kerd û vat: Ma seba firazkerdişê serragêraya Zarok Ma rêze konserî rodarvistî. Konserî bi kilama Emro ya Şakiroyî dest pê kerd û bi zirawanê kurmancî, kirmanckî, soranî û hewramî deyrî amey vatene. Konser bi coşêko pîl ame temaşekerdene û do siba zî dewam bikero. Komêk wendekarê keyneyî yê bajarê Çewlîgî de fistanika Pepûge bi erbane wendî. Vatişê keyneyan ser înternetê civatî ra zaf weş ame vînayîşî. Nika ma vatişê na fistanika keynayan anê ekrananê şima sere. Mitinikij, xinçertikij, keko, keko, mitinikij, xinçertikij. Keyneyê wendekar dibistanê Mevlana ya Çewlîge de bi proje, astanika Pepûge bi erbane û drama ra vate. Mamoste û wendekaran derheqa proje de qisey kerd. Mamosteya bi nameyê Songül Arıkızı wina vat: Ziwanê kirdkî qedexeyî de rî bi rî yo. Min waşt ke na proje ra ciwanî ziwanê kirdkî ra sanike vazê ke ziwanê ma bimusê, çand û ziwanê ma yo tarîxî bicûyo. Wendekaran ra Fatma Salbaşî kî ney vatî: Ez û hevalê xo ziwanê ma ra bi drama û muzîk astanika Pepûge wende. Şarê ma zaf keyfxweş o. Ma kî keyfxweş bîme. Melîke Yöndeşe kî ney vatî: Hata nika ma astanik tenê kalonê xo ra goşdarî kerdene. Nika ma vanîme. No zaf weş o. Kum kişt, mi kişt, kum deşt, mi deşt, kum şit, mi şit. Mi cêk dî, cêk nidî. Yo dew id yo way yo bira est. Wexto day yin mirena, bay yin hênê zocen. Zeynep Çağlarê kî wina vat: Ez hêvî kena ke ziwanê ma ra projeyanê neweyan de ca gêna. Ma îro zî ame peynî newanê kirdkî rojî. Heta sibe na saete bimanê weşîye de, xatirê şima, oxirê şima xêrê bo.